Marahay na banggi, ipigsalang sa sorpresang random drug test ang mga personahe kan Public Safety Office, parte kan mga lakdang tangani mamantiner ang integridad asin tiwala kan publiko sa mga empleyado kan gobyerno lokal. May report si Joel Sulina. Basado sa Civil Service Commission Memorandum Circular No. 13, Series of 2017, maging kang Republic Act 9165, asin eksistidong local ordinance kang Siyudad Dignaga, kang malinig na lado kang mga personahes kang gobyerno lokal, urugnaan mga nagpapasunod kang mga ordinansa kang siyudad ang Public Safety Office. Nagkaigwa ni supresang random drug test sa saindang mga personahes sa aldaw na Martes, katuwang ang Dangerous Drugs Board asin ang PDEA. Ipigsalang sa drug test ang nasa sobra sa sanggatos na mga personahes kang Public Safety Office sa pahinginot ni Direktor Rene Gumba. Inibilang parte kang padagos na pagmantiner kang integridad dangan ng tiwala kang publiko sa nasambit na opisina. Nagabos na personahes kaini drug-free na iyong panginot na katuwang kang gobyerno lokal sa pagpapautob kang mga eksistidong ordinansa, seguridad asin pagmantiner kang pasi orden. Matapos ang ginibong General Assembly amay na Martes para sa performance matrix, tulos na pinagsalang ang nasambit na mga personahes kang Public Safety Office sa nasambit na random drug test. Inasiguro man ni Direktor Rene Gumba na oras na may magpositibo sa confirmatory test, maagi pa ang mga ini sa maninigong proseso asin pagdidisiplina. Dangan kinakaipuhan maisalang sa treatment or rehabilitation sa sarong DOH accredited na clinic o facility ang nasambit na personahes, mantang ang mga personahes na napatunayan na padago sa nagagamit ng iligal na droga asin nagsayuma sa pagpaparehab, grounds na ini para mandagos ng sikaran sa trabaho asin subject sa civil service laws o kang labor code kang nasyon. Padagos man na confidential ang gabos na testing and results para maprotehan man ang privacy kang sa indang personahes. Para sa Nagagunyan, Joel Sulina. Nagagunyan. Ika ako kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, ang Nagangunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.